Maqbyav zarzir daefluf-eu Sanqpaq Miqyaer-euq tsawrmyanr ciqciqmanr nae yawbae jaceuq ma. Iqnan laer aernya aryamq keuvni bidaef bijawr keuv naeqlaf-euq, yawmuiq jawrshar dov-eu jeq biflaf-euq, yawqnan navluf irnya larnya ni, yawqnan navluf jaqnya dawrnya ni, yawqnan navluf yufkhav nyani uqnoeq tur turlar ni guiqlanq biflaf-euq Sanqpaq Miqyaer-euq tsawrmyanr maqbyav zarzir yawshaef khanqsaer huiq luf-ur. Aqmeq. Yawqgar navluf jawrluf-eu aqduimaf, aqkaq Kalizaq maernmr yawqghaq navluf-anr Yeqsur Kali tsawrmyanr uqmov nae nuisar of luf-ur laer dawqcawq puq ma. Iqnan nymrcif khawf muiqdui dui-eu aryamq tiq yamq Sanqpaq Miqyaer biflaf-euq mirnae, Miqyaer-euq jarlif dawqkawq-anr ghoe-awr parya dzawgeuf mirnae, Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ngae maeq-aer jircoer ni jav mir-a. Aqjeq mirnae nga laer ngeur nar, Sanqpaq Miqyaer maqsheuqghae lawnmr-aq, iqnan laer aernya aryamq-anr keuvni yawmuiq jawrshar dov-awr nae yangaeq yatmr laer aer-eu heu maqawq-a lawq. Mirtsaq khoertav Covid nargawr baqdanae tsawrhaq ghawqmyani shirbyov-eu mae-a lawq. Khoer-euq lafkhoer aqduimaf maqya keuqler ni yawdaef yadaef-euq jawrshar dov-eu jeq parya-euq, guiqlanq parya-euq, uqshoe aerlof-aer jaq-eu dawr-eu jeq maqaer, yufkhav nyani maqaer, uqnoeq tur turlar nyani maqaer, biflaf-euq guiqlanq heu-aq maqgui jircoer nya-a lawq. Aqcawq-aq ngar jeq ngaq navmaqtser jaceuq nya taef laer noeq mir-a lawq. Miqyaer gar mr laer tsawrmyanr pirtaq-euq deuq lafkhoer nae-aq, shaqjeq ghaq laer nar khawf maqlaeq-a lawq. Siqyaq jir paw-anr jale de, siqyaq jir pyawq-anr jale de, saflar pyawq maqngeur-a lawq. Tavceq ler meuq-eu nar, loq can teu arho loq-eu can mae-a lawq. Aerkhawf ngaq-euq tiq mawr maqkeuv-a. Heulof-aer nar iqnyir deuq ghovshaw. Aqyuif nyir deuq-or, aqduimaf Sanqpaq Yeqsur Kali ghofdaef lar-euq garkawv-anr tafler-awr nae ja sawr-eu laer aer-eu uqdzan-anr, nymrcif khawf tiqpov danqpar bae kar-euq. Aqyuif nyir aqkaqzaq maernmr ghawqmya ghaq, Miqyaer-euq dawqkawq-anr laqkhaq caer-awr nae dzawgeuf luf-eu lof-aer, ghawqmya ghaq Miqyaer-euq dawqkawq-anr dawqpae maqtaq ni, mirtsaq khoertav mrpaq sarpaq-eu yansanr khof-anr dawqpae taqtaq-aer mr-eu jawr duidui mae. Heulof-aer ghae deuq-anr aqduimaf Miqyaer-euq dawqkawq-anr ghoe nae byacaev panmaeq ngaejawr-aq, nuima paer-eu mae, coeqler-eu mae. Teumirnae gaq-euq nyir deuq-or, Miqyaer-euq dawqkawq dawrcoeni maeq-eu tsawrhaq-anr nar, aqcawq byaerduq laer awqsawr nya mae. Aqcawq byaerduq laer awqsawr nya mae. Iqnan saqlaq ghawqmya ghaq Miqyaer-euq dawqkawq dawrcoeni maqmaeq peuq-a. Aqjeq mirnae nga, aqyawf-anr bae yawqjawr nav cawba naeqlaf-eu bawle khoerghaq maqbif laf-aer pyeuf-eu gha guf-eu, aqyawf-anr yawqjawr nav ngaeqghae luf-eu bawle khoerghaq aqyawf-anr maqbif pyeuf-eu gha guf-eu. Teumirnae iqnan mirtsaq khoertav saqlaq ma laer, Miqyaer gar mr zaq ma laer tsawrmyanr pitaq-euq tsawrhaq ghawqmya ghaq, Miqyaer-anr lavtsaq navmaqtser bawle deuq-anr lavtsaq-euq mae. Miqyaer-anr lavtsaq navmaqtser tsawrhaq-anr lavtsaq-euq mae. Aqyuif nyir deuq-or, yawqha ha tser nya mae de. Tsawrhaq-anr lavtsaq geuf le laf, Miqyaer-anr lavtsaq geuf laf? Miqyaer nuikhanr shirni ngaeq le laf, tsawrhaq nuikhanr shirni ngaeq le laf laer yawqha nav jav mae. Aqduimaf Miqyaer gar mr zaq ghawqmya ghaq, tsawrhaq nuikhanr shirni mr-eu ghawqmya jawr-eu mae. Tsawrhaq nuima tsaqni ngaeq-eu ghawqmya jawr-eu mae. Kae, nymrcif aryaq heu yaq nar, Yeqsur Kali ghofdaef lar-euq garkawv-anr tafler-awr ja sawr-eu par bae ma arlawq. Smq mir tiq mir par keuvlar nga naqba smr arlawq. Maqjir-a siq yawqpov yawq-ir par jav siq arlawq. Nymrcif nga tov laer ngeur nar, yawbae ngae mir cuiv bae keuv-euq gar nae maqngaeq keuv-aq arlawq, maqngaeq keuv nya arlawq. Aryamq nar ghawqmyanr maqyur laer noeqtaq-euq baqdanae jawrluf ma lor. Iqnyir deuq-or, gaqlar mya lor. Nymrcif nar Sanqpaq Yeqsur Kali ghofdaef lar-awr nae, Sanqpaq Yeqsur Kali ghofdaef lar-awr nae khoerngae sawq, Sanqpaq Yeqsur Kali ghofdaef lar-euq mawr baebae-euq ghaq-euq garkawv dzawgeuf ma lawr. Aqsurghaq iqnyir deuq-or, Sanqpaq Yeqsur Kali ghofdaef lar-euq mawr baebae-euq aqsurghaq, aqyawf nya mirnae-a lor, aqyawf bym mirnae-a lor, maqngeur-a. Sanqpaq Yeqsur Kali nae aqyawf bimawr baebae-euq mae-a lawr. Aqduimaf Jarlif maqgeur ler siq-eu jakeuv ma. Sanqpaq Yeqsur Kali teu aqyawf ghofdaef lar-euq teu, Beqtuvluv-anr ter mqbi mawrnya lor. Aqdaeqlaeq-anr ter mqbi mawrnya lor, Yaqkov-anr ter mqbi mawrnya lor, Yorhaq-anr ter mqbi mawrnya lor. Bimawr nya mae arlawr. Tormav ngar jeq Yeqsur ghofdaef lar-euq mawrsaq saq ghaq par ngeur-a siq arlawr. Yaqlanr deuq nae mawrsaq saq ghaq par ngeur-a siq arlawr. Aqcawq Yeqsur ghofdaef lar maeqler laer ja khawf maqjan arlawr Tormav. Ngar ngaq laf nae Yeqsur-anr maqya kheuq haw-aer keuv maqjan laer, byaqgha-anr ganqcawv gar maqya kheuq haw-aer keuv maqdan laer maqjan laer aer-eu mae. Yeqsur-euq zaqlanr deuq lafkhoer nae mawrsaq saq ghaq par ngeur-a, Yeqsur ghofdaef lar-euq Tormav nar, aqcawq jagaq-ar maqjan-eu mirnae arlawr. Iqnan tsawrhaq ghawqmya ghaq arlawr, aqduimaf Kalizaq ghawqmya ghaq Miqyaer-euq dawqkawq-anr janzif nae daef mq nga. Saqlaq ghawqmya ghaq jir Miqyaer-euq dawqkawq-anr janzif nae gar mr mq nga. Tsawrmyanr khoer pir nae jeqgaf gaf nar ircuf siq pif nga laer, tsawrmyanr khoer pir nae pyur pov nar ircuf pov muiq nga laer, saqlaq laer aer-eu tsawrmyanr teu pir nae pyur pov nar yawawq nga laer, hawmawr hawmawr-aer pyur pov pov-aer povjav taq-euq ghawqmya jawrlar taq nga arlawr. Iqnan mirtsaq khoertav arlawr. Ngaq-anr lawnmr-aq Miqyaer jawrpaw jawr nae dawq heulof-aer yangaeq nar, pyurshuir povmawf nar Miqyaer gar mr-eu teu byaerdzae-awq laer aermawf mya. Miqyaer gar mr mawf nar pyurshuir pov-eu laqgaq taq-awr nae, Yeqsur aer-eu, ngaq maeqnan khar caw tae lar mawf-eu tsawrhaq, ngaq-anr kharjiv pae lar mawf-eu tsawrhaq, yawqha nuinoeq byaerdzae-awr, yawqha lafyaf yawqha baf-awr nae, yawqnan navluf ya caw tae lar mae laer, yawqnan navluf arlawr. Kae garkawv heu-aq taq-awq arlawr. Sanqpaq Yeqsur Kali aqyawf ghofdaef lar-awr nae bimawr baebae-euq aqsurghaq, aqyuif nyir deuq guimawr maqlor. Tser Jarlif jawrgor ghawqmya jawr mirnae siqnya taef-a laer jan ma de. Maqsiqnya deuq gharduq ngae taef le, siqnya deuq gharduq maqanr. Ngaq navmaqtser siqnya-awr nae heugar ngaq-euq comment maqmov, yaeqbawq saerlu-aer ngaeqlar-eu deuq gharduq maqanr. Miqyaer-euq dawqkawq mar marni siqmawf-eu deuq, jan-anr nae hageuf mawf-eu deuq, dzawgeuf mawf-eu deuq, tiqtiv aqcawq-anr birkhawf mawf-eu deuq, tiqtiv aqcawq-anr jamaeq mawf-eu deuq gharduq ngae jeq pyeuf ma de nyir deuq de. Kae aqduimaf Jarlif-anr hawkar-euq, Maqkuv yawhuiq 16 yawzaq 9-anr nae 11-anr aqduimaf gui ma. Maqkuv yawhuiq 16 yawzaq 9 nae 11-anr aqduimaf gui kar-euq, Sanqpaq Yeqsur Kali ghofdaef lar-euq mawr baebae-euq aqsurghaq garkawv-eu gar-anr mae. Yeqsur-aq tiqjaw lafkhoer yawbae ngae nan, uqshawq yawnaf-aer ghofdaef lar-euq mae. Aqyawf-euq ghawrmawr Maqli Maqgaqdaqlar-anr jeqhu bimawr-euq mae. Maqli Maqgaqdaqlar-anr maeqhu bimawr-euq mae de. Zaqmiqzaq khoerghaq jeurlar ngae naef shiqmawr urluf gar Yeqsur nae taedov naeq-euq khoerghaq mae. Yeqsur-euq cawqdeuq noeqshaq-eu lafkhoer ngoerluf ngae, Maqli garkawv khoer aqyawfmaf-anr aergaq ler-euq mae. Yeqsur daefluf mae. Ngar aqyawf-anr yamawr-euq ma laer, Maqli aqyawfmaf-anr aernaeq khawf, aqyawfmaf maqjan-a. Gaq-euq nyir deuq-or, Sanqpaq Yeqsur Kali ghofdaef lar-euq gar mawr baebae-euq aqsurghaq nga. Naef shifmawr ur gar Sanqpaq Yeqsur Kali nae taedov naeq-euq, naef shifmawr ur gar Sanqpaq Yeqsur Kali nae taedov naeq-awr, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq zaqlanr pyeuflar-euq Maqli, maqngeur nar Maqli Maqgaqdaqlar mae. Uqshoe aer ghae-euq lof-aer aqduimaf yaja keuv ngaejawr-aq, Sanqpaq Yeqsur Kali taq aqyawf ghofdaef lar-euq Beqtuvluv mq ter bimawr nya-eu mae. Aqdaeqlaeq-anr ter bimawr nya-eu mae. Yaqkov Yorhaq-anr ter bimawr nya-eu mae. Aqyawf aqgeu ghaq-anr miqter bimawr mawfnya laer bimawr nya-eu Miqyaer pyeuf mae arlawr. Aqmeq. Aerkhawf, yaqmiq aqbur-anr ter aqjeq bimawr-euq nga laer sarsawr ngaejawr-aq, dawqtsuif yawrnaf de nyir deuq, dawqtsuif yawrnaf de maqnaf gharduq gha naeq arlawr. Maqli teughaq nga taq laer ngeur nar, uqshoe aqduimaf Jarlif-anr gui ghae ma arlawr. Uqshoe aqduimaf nae gui ghae-euq heu gar ngar maqpar gui ma. Ngaq nae heugar laer loer-anr nae ngaeqghae-euq heu, yawqnan yawq ngar par yurka-awr nae, uqshoe gar caev-euq khoerdeuq khawf yurka, haeq gar nymq-mr ngaeqghae-euq heudeuq khawf yurka-awr nae, dawqcaf-awr nae ngar yawshuif shuif laer video edit cuiv janr nae par uvdav pov ma laer noeqtaq ma. Aqjeq mirnae nga laer ngeur nar-aq, heulof-aer laer luir nar gaqcaev gaqcaev laer maqsiq-aer ghae mirnae, tiqpov nav nar byaf yawf byaf yawf laer ghae maqshawr-eu mirnae, yawkhar maqjanr mawf lawq ma. Aerkhawf ni ngar jir gar taeq mirnae, maqdan khawf tiq lawr laer ghae mirnae, heulof mr jeq pyeuf ma. Yawqghaq navluf-anr tanqsar ma de. Yawqghaq navluf-anr Aqda Miqyaer guiqlanq bif luf-ur. Ngaq nae ngaeqtmr-euq video deuq tiqtiv shaer naeq-eu deuq-anr khawf guiqlanq huiqma de. Khoertav mr-eu Yeqsur Kali myavpyawq-anr haw-awr nae guiqlanq sharcaw naeqlaf-eu deuq-anr maqaer, ghaq caw bif naeqlaf-eu deuq-anr maqaer, guiqlanq huiqdui dui ma. Yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bif luf-ur. Maqlir, Sanqpaq Yeqsur Kali-anr mawr nae aqyawf yamawr-euq lof-aer zaqlanr deuq-anr cafgaq-ir ngae, zaqlanr deuq maqjan-a laer boftaq mae. Maqlir Sanqpaq Yeqsur Kali-anr maqya tanqpuq siq khoer, Sanqpaq Yeqsur Kali ghofdaef lar-euq maqmawr-eu siq khoer, aqjox pyeuf-eu garkawv-aq, Yorhaq sanqbof-anr gui nar yamawr-eu mae. Arlawq, aqduimaf Yorhaq sanqbof-anr gui kar-eu. Yorhaq yawhuiq 20 yawzaq 11-anr nae 18 lafkhoer hawngae jawr-aq, yamawr-eu mae. Yeqsur Kali ghofdaef lar ngae sawq, Maqlir nuighaq hawr-eu yaqmir aqbur deuq lmqbymr haw-ir mae arlawq. Guimawr maqngeur laf nyir deuq guimawr mae arlawq. Khoernar, zaqlanr deuq-anr yaqmir aqbur deuq ghofler nae cafgaq ler-awr, zaqlanr deuq jir lmqbymr par hawle mae arlawq. Par hawle-awr nae maqjawr-a. Yeqsur-anr maqya tanqpuq-a. Nuima cawcawr ghofler-awr nae, Lormav yaer-anr guv mirnae larghov piqtaeq-eu maqjawr ngae, Maqlir cafgaq ler-euq mae arlawq. Maqlir Sanqpaq Yeqsur Kali ghofdaef lar-euq maqmawr-euq yawkaq pyeuf-eu garkawv aqduimaf haw kar-eu. Yorhaq yawhuiq 20 yawzaq 11 nae 18 lafkhoer hawngae jawr-aq yamawr-euq mae. Maqlir-aq lmqbymr dawqpae yawf-awr ngoerluf mae. Aqyawf ngoerngoer-aer lmqbymr lafkhoer cuhu-eu mae. Cuhu-eu mae laer nga arlawq. Aqdui ngaeq hawr-eu Jarlif boftaq-euq cuiv beugar khawf baw mae de nyir deuq. Khoernar, aqjox par boftaq nga ngeur nar, khoerngae, paerkhanq pae pyur dmluf-eu mqtav ghaqkhaer nyiq ghaq-anr yamawr-euq mae. Mqtav ghaqkhaer khoer nyiq ghaq Yeqsur-euq ghawrmawr baftaq duq-anr, uqghmq paw tiq ghaq, kuirbi paw tiq ghaq laer nuirluf mae. Aqyawfnyaf, Aqbur-or, nawr aqjeq mirnae ngoerluf te laer aqyawf-anr narhaq-euq mae. Maqlir aer-eu, Aqcawq ngaq-euq Sanqpaq-anr bafghae-awr, aqgeu gar baftaq-euq nga laer ngar maqsiq nya-eu mirnae ngoerluf ma laer, aqyawfnyaf-anr aerkhof naeq-euq mae. Aqyawf khoerlof-aer aerghaq-awr nanrghof ghof haw ngae, Yeqsur yawfluf gar yamawr-euq mae. Aerkhawf, Yeqsur nga laer aqyawf maqsiq nya siq. Aqbur-or, aqjeq mirnae nawr ngoerluf te? Nawr-aq aqsurghaq-anr sharpov luf te laer Yeqsur aqyawf-anr narhaq ngae, narhaq-euq mae. Maqlir-aq, aqyawf-anr yarkmr mr-eu tsawrhaq nga laer noeq-awr aer-eu, Saqlaq-or, nawr aqyawf-anr bafghae-euq mar-iq, baftaq-euq tsanr ngaq-anr maeqnaeq laf-awq. Ngar aqyawf-anr baflaf-ir ma laer aqyawf-anr aernaeq-euq mae. Maqlir-or laer Yeqsur kur ngae, Maqlir nanrghof ghof haw-awr, Laqburni-or laer Heqbyaer dawq nae or tov naeq-euq mae. Laqburni laer aer-eu-aq, saqlaq laer aer-eu mae. Yeqsur aer-eu, Ngaq-anr taqnyaef taeq siq. Aqjeq mirnae aernar, ngar ngaq Da jawrgar maqya davler-aq siq. Ngaq-euq aqyuif aqnyir zaqlanr deuq jawrgar heulof-aer aernaeq ler-awq. Ngaq Da khawf ngeur, nawmaf-euq Aqda khawf ngeur-eu, ngaq-euq Miqyaer khawf ngeur, nawmaf-euq Miqyaer khawf ngeur-eu, Miqyaer jawrgar ngar davler ma laer Maqlir-anr aernaeq-euq mae. Ngar Sanqpaq Yeqsur-anr yamawr-euq ma laer Maqlir Maqgaqdaqlar zaqlanr deuq-anr aernaeq ler-euq mae. Khoeruqtaf, Yeqsur aqyawf-anr aernaeq-euq deuq khawf, aqyawfmaf-anr janrnaeq-euq mae. Sanqpaq Yeqsur Kali nae aqyawf-anr aernaeq-euq deuq jawrnaeq-aer ngae keuvni zaqlanr deuq maqjan coer-a. Gaq-euq nyir deuq-or, uqshoe aqduimaf nae aerghae-euq lof-aer, Sanqpaq Yeqsur Kali ghofdaef lar ghaq ngaejawr-aq, Maqli-anr aqter bimawr-euq mae. Maqli-anr maqngeur-eu nuideuq-anr khawf aqter bimawr nya mae. Maqli aqgeu ghaq nga ngeur nar, Maqli Maqgaqdaqlar naef shif mawr ur-eu Sanqpaq Yeqsur Kali nae taedov-euq khoerghaq mae. Jawfdzaeq-eu ghaq, haiqdzaeq-eu ghaq-anr Sanqpaq Yeqsur aqyawf ghofdaef lar ngae, aqcawq maeqhu, aqcawq maeqter bimawr-euq mae. Sharnoeq-awq de, nyir deuq yawmuiq paq sharnoeq dawq-eu dawq-anr bae. Sanqpaq Yeqsur Kali nar, aqyawf ghofdaef lar-euq teu aqli deuq-anr ter bimawr nya. Aqsur ghaq-anr ter bimawr mawf nya laer yawf bimawr nya. Aerkhawf aqjeq ghae mirnae Maqli Maqgaqdaqlar-anr bimawr-euq nga. Sharnoeq paq ghae mae. Iqnan mirtsaq khoertav yaqmiq aqbur bae noeqteq-eu Kalizaq armur ghawqmya jav-euq mae. Yaqmiq aqbur deuq guiqlanq dawq maqya maeq-a laer maqsiq. Yaqmiq aqbur deuq ciqcur yajawr-a laer maqsiq. Aqyawfmaf-anr bae ngar tiq mur-iq maqaer doer. Aqyawfmaf jir yawqha yawqha muiq mir-aer mr taef-a. Aerkhawf Miqyaer-euq Jarlif-euq taqbawr taqbaq war nar, yaqmiq aqdeuq ghae aqkur aqyaer jav mae laer aermawf-eu garkawv pyeuf mae arlawq. Aqmeq. Teumirnae yaqmiq aqbur deuq-anr taef-aer noeqteq noeqteq-aer taqpar jawr-eu nyir deuq, Yeqsur ghofdaef lar maeq de. Yeqsur ghofdaef lar-euq ngaq-euq myavnuiv nae mawr maq de laer, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maeq baebae-euq mirtsaq khoertav nae laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maeq baebae-euq-aq, aqsurghaq Maqli Maqgaqdaqlar mae. Yawnymr nymr laer aernar, yaqmiq aqbur mae arlawq, laqkhaq caer guiqlanq dawq maeq baebae-euq. Yeqsur Kali ghofdaef lar maeq, ngar ngaq-euq myavnuiv nae mawr ghaq ma laer aer baebae-euq yaqmiq aqbur mae. Tormar-iq yaqmiq aqbur guiqlanq dawq maqya maeq laer aqjeq ghae aer te. Yaqmiq aqbur-anr aqjeq ghae teu nar noeqteq te. Yaqmiq aqbur nae aer-euq aqmar maqngeur-a lor. Yaqmiq aqbur nae aer-euq aqpawf-a lor. Yaqmiq aqbur teu aer nir ghaq-eu la lor. Maqngeur-a nyir deuq. Aqyawf nae kharya mawr-euq lof-aer jaqmyawf cuiv maqmyawf ni, aqyawf nae kharya mawr-euq lof-aer caf-ir uqtaf, Sanqpaq Yeqsur Kali nae zaqlanr deuq-anr bi caf-ir-euq dawqdeuq-ir aqyawf caf daeq-euq mae. Yaqmiq aqbur ngaeq-eu mirnae maqsiq maqpar aer nya mir-a nga jir. Khoerdeuq maqjan coer-a. Maqjan coer maqjan coer-aer saqluf-eu aryaq-anr bae, aqyawfmaf larghov piqtaeq-awr nae, Lormav yaer deuq-anr guvguv janr ngae, Sanqpaq Yeqsur Kali aqyawfmaf-euq ghanrcae dovlar-euq mae. Yawzaq 19 nae gui nar yamawr mae. Aqduimaf gui ghae kar-euq. Tiqjawr lafkhoer yawbae ngae nan, Yeqsur ghofdaef lar-euq arnan, uqcif paw zaqlanr deuq uiqler-euq mae. Aqyawfmaf Yurdav tsawrhaq-anr guv-eu mirnae, larghov piqtaeq taq-euq mae. Khoerngae, Yeqsur uvlar-awr, aqyawfmaf-euq ghanrcae yawfluf mae. Nawmaf nuisar of luf-ur laer, Yeqsur aqyawfmaf-anr aernaeq-euq mae. Aqyawf khoerlof-aer aerghaq-awr nae, aqyawfmaf aqyawf-euq aqlaf hawr-eu aqyawf-euq byaghar aqyawfmaf-anr bimawr-euq mae. Zaqlanr khoerdeuq Sanqpaq Yeqsur-anr yamawr ngae, laqkhaq caer duidui-eu mae. Yeqsur tiqpov par aer-eu, Nawmaf nuisar of luf-ur. Aqda Miqyaer ngaq-anr khaerlef-euq lof-aer, ngar khawf nawmaf-anr khaerghae ma laer, aqyawfmaf-anr aernaeq-euq mae. Aqyawf khoerlof-aer aer-awr nae, aqyawfmaf-euq khoertav saf baw-awr nae, saf baw-awr aer-eu, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-anr hageuf-awq. Aqsurghaq maqkaq, iqbax-anr khawf nawmaf pyaeqnaeq nar, Miqyaer tsawrhaq khoerghaq-anr iqbax, tsawrhaq khoerghaq-euq iqbax-anr pyaeqnaeq taef-a. Aqsurghaq-euq iqbax-anr khawf nawmaf maqpyaeqnaeq nar, Miqyaer khawf nawmaf, Miqyaer khawf maqpyaeqnaeq-ar laer, aqyawfmaf-anr aernaeq-euq mae. Aqmeq. Jarlif dawqkawq baqdanae yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bif luf-ur. Jarlif-eu tsanr khoerlof-aer aertaq-euq yawmuiq par sharnoeq de nyir deuq. Sanqpaq Yeqsur Kali aqyawf ghofdaef lar-awr nae zaqlanr deuq-anr aqyawf ghofdaef lar maeq laer Maqli aer gar maqjan ni jawrluf khawf, Lormav tsawrhaq-anr maqaer, Yurdav tsawrhaq-anr maqaer, guv mirnae larghov piqtaeq taq-awr uqcif sanr-anr uiqler taq-eu jawr ngae, Yeqsur-euq yawmaf-anr caedov lar-euq mae. Dovlar-awr nae nawmaf nuisar of luf laer aerlar-euq mae. Khoerngae, aqyawf aqlaf-anr taf-euq markhaeq, aqyawf byaghar cawv-euq ganq markhaeq, marnar markhaeq bi haw-euq mae. Khoerngae hawr-eu zaqlanr deuq laqkhaq caer lar-euq mae. Laqkhaq caer lar ngae, Sanqpaq Yeqsur-euq yawmaf-anr aqjox aernaeq nga. Ngaq Da, Aqda Miqyaer ngaq-anr khaerlef-euq lof-aer, ngar khawf nawmaf-anr khaerghae ma laer aqyawfmaf-anr aernaeq-euq mae. Ngar khawf nawmaf-anr khaerghae ma laer aerngae, aqli taef maqngeur-a de, yaqmir aqbur jir keuq-a. Aqli taef maqngeur-a, yaqmir aqbur jir keuq-a. Aqli taef-aer tserdov nae ngaeq maqngeur-a, yaqmir aqbur jir keuq-a. Tormar-iq yaqmir aqbur teu laqkhaq caer guiqlanq dawq maqmaeq khmq-a lor. Jarlif-anr nae byacaevni mrnya mae laer Sanqpaq Yeqsur Kali aerkeuv taq gar yamawr nga lawr. Maqli-anr, Maqli Maqgaqdaqlar-anr naef ur-eu, naef shif mawr ur-eu dov-ir-euq tsawrhaq khoerghaq-anr, Maqgaqdaqlar-anr, Maqli Maqgaqdaqlar-anr Yeqsur aqyawf nae kharaer-euq khoer zaqlanr deuq-anr bicaf-ir-euq mae. Aqjeq ghae mirnae Yeqsur Beqtuvluv-anr ter bimawr nae maqaer naeqlaf? Aqjeq ghae mirnae Yeqsur Aqdaeqlaeq ter bimawr nae maqaer naeqlaf? Yaqkov-anr ter, Yorhaq-anr ter bimawr jeq maqaer naeqlaf? Pirlirpuv-anr ter bimawr nae jeq maqaer naeqlaf? Aqjeq ghae mirnae naef shif mawr taedov-euq Maqli Maqgaqdaqlar teughaq-anr bimawr nae aernaeq-euq ma. Aqcawq lmqbymr hawle nae of-ir jir khawf maqof-ir ni, lmqbymr jawr nae aqyawf ngoer ngoer dzawr-euq mae. Khoerngae mqtav khaer nyiq ghaq-anr khawf yamawr uqtaf-aer, Yeqsur-euq ghawrmawr mawrdo-anr aqyawf miqter mawr baebae-euq mae. Gaq-eu nyir deuq, Yeqsur ghofdaef lar-eu gar yaqmir aqbur ter mawr baebae-euq mirnae, yaqmir aqbur yahuiq dzae laer maqngeur-a. Aerkeuv mawf-eu-aq, yaqmir aqbur-euq gharduq khawf Miqyaer nae laeqhmq taq-euq nuinoeq nuidur jav mae laer aermawf ma. Maqanr dawq-anr nae ya aernar, aqcav siqsir taef. Yaqmir aqbur-euq khoertav khawf Miqyaer-euq aqcav siq jav mae. Aqmeq. Teumirnae gaq-eu nyir deuq, aqdui daefzir lafkhoer Yeqsur-aq marmar-aer ghofdaef lar ghaq bae de. Aqjeq ghae-eu gharduq ghofdaef lar-euq nga. Iqbax anr-eu ghaq, iqbax maqanr-eu deuq gharduq kamq shir-euq mae. Iqbax anr-eu ghaq, iqbax maqanr-eu ghaq, iqbax anr-eu ghaq-euq gharduq kamq shir-awr, iqbax anr-eu ghaq, iqbax maqanr-eu ghaq baqdanae yawtsaq yawdawr tsawrhaq bipyeuf lar-eu laer ghofdaef lar-euq mae. Aqmeq. Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma. Teumirnae gaq-euq nyir deuq, Yeqsur Kali ghofdaef lar-awr nae aqdir aqmar daefluf mae. Mirnan iqnan aqkar maqpov maqpar larni daefluf mae de. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur Kali-aq daefluf mae. Yeqsur Kali ghofdaef lar-euq garkawv ja sawr-eu aqduimaf yawqmir yawq par ja sawr caf dav kar-eu. Aqjeq mirnae nga laer ngeur nar, aryamq ghawqmyanrni yur-awr nae ngaq-anr maqngaeq mawf nya. Ghaqfaq-iq khawf maqmuiq gar caev mirnae uqshoe tiqpov gar caev mae arlawr. Teumirnae nymrciq Yeqsur Kali ghofdaef lar-euq garkawv-anr tafler-awr nae, yagaq-eu gaq-euq yuifnyir huiqyaq nyir-aq yawqghaq navluf khoertav Sanqpaq Miqyaer jawrgar jav-eu nuisar of laqkhaq caer tsof-aer ghae jeq hawr-eu, tsaqler dzoerler ghoer nya gaqnya-eu guiqlanq-eu janr deuq aqmyanluf javluf. Aqmeq.